Shalom, horas ma dihita salhutna ruas ni HKBP saresop saposurung. Asa tabu kama saat teduh di manogot ni Arion. Marede mahita sian buku ede nomor 557 ayat sada dohot ayat tul. Kata ni dibata dihita di manogot ni Arion ima na tersurat di Kolose tolu ayat sada sonon madido asa mulo naurap hamu di pahehe dot Kristus jalahi hamu ma akan na digijam ay disido Kristus hudul disiamun ni dibata kurian itu hatta torop do dipertikien waengon nanga mangelaila hita Tuha sonanga portibi persatok kinani tungurado Jepang hita jala sakido boido dakota torop jolma jala doho do nang akan namangguari dirina hala Kristen naulu gabe tarela tu hinaboto ni hasonangan ni portibion gabe lupa tu akka ulaon na digijangi ulaon ni harajaon ni dibata na umuli sian manang ape adong na manggadis haporsyaon na asal madapot rokap namora asal madapot pangkat jabatan na tipu torop do na manggadis sere na somarlauki tu imitasi ni portibion na terlalap do jolmai manang nanaung mabitung do pakilalaan na saya merluba jolmaon mangulului arta dohot hasangapon di portibion alai hatani dibata sadarion paingoton hita asa lumubi mahita mangulului arta dohot hasonangan na di banua gijangi ima arta dohot hasangapon na soulo salpui mulo narap di pahehe dohita dohot Yesus Kristus naeng ma akan na di banua gijangi si luluatta akan ang macalo asini rohani Kristus marhite hama matena di hau binar silang dohot hahen nai jupangan haluaon dohot hamonangan gabi lomoma rohana di aka ulaon na digijang aka ulaon partodion dada bedirina sadiri na pinatujolona alai Kristusido dinguluna ulaon partodion na sian bano gijangido patupaon na disaddo nguluna osro hatta molo tapatujolo ulaon bano gijang ulaon ni harajaw ni debata dohot hati goranna jepak tama aka odeng manang aka nariko dihita di ujungna songon di Matius onom ayat 30 ay molo nung nga mangolu hita di bagasan ni Kristus naeng mamargogo hita mangalo hisap-hisap ni daging nang aka ula-ula ni ahodaron naeng marhamu baon nguluta jala di bayi baru di bagasan ni Kristusi
gabi badia mahita akan naung pinili ni debata bangulahon lomoni rohanai ulahon banua gijang jala nasa siulautta manang dihata manang dipapahenan salhut nai marhite-hite guar ni Tuhan Yesus huhu mandok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana. Amin. Takasada rohatta martangiang mahita debata Jehovah na marhabangsa di banua gijang mauliate maripasahat rohanami ala ni dengan dibasam na madongani hami saat itu kali Tuhan nung ngahubege hami hatam na badiai ima mangajari hami jala pengonton hami dari gijang ido si leluan nami jala kodo si uluan nami di portibion kali Tuhan saya jarajari mahami mangulahon hatami saya pergugui hami mangulahoni di bagasan ulu nami si ganupari kali Tuhan pardosa nagudang do hami jumulo ma urasi hami sian dosa nami asa tama hami awarani paso-paso mangasahon karni anakmu Tuhan Yesus Kristus pertangia kami tuho. Amin. Maredde hita sian buku ede nomor 780 ayat sada dohot ayat tolu. Rak mahita mangido tangiang di tangiang ale amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say roma harajaonmu say saut malamoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami togihon tukang ujunan palua mahami sien pangago ay horo na puna harajaon dohot hagogoon pro di hasangapon sa leleng ni leleng na. Amin.